Атӑл ҫыранӗ, ҫеҫен хир, илемлӗ те ешерекен тавралӑх. Геннадий Козлов хӑй ӗҫӗсенче ҫут ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене, тӑван тавралӑх илемле сӑнлама тӑрӑшать. 55 ҫул тултарнӑ май ӳнерҫӗ черетлӗ курав йӗркелерӗ. Сӑрӑ ӑстин ӗҫӗсемпе ӳнер музейӗнче паллашма пулать. Курав юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пырать. Хӗвел хӗртсе пӑхать-и, каҫхи тӳпере ҫӑлтӑрсем хуҫаланаҫҫӗ-и е тӑван тавралӑх илӗртет. 200 ытла ӗҫ кунта. Кашнинче тенӗ пекех мамӑк евӗр пӗлӗтсем тыткӑна илеҫҫӗ. Е канлӗ вӗҫеҫҫӗ вӗсем, е ҫил вӑйлӑ алхаснӑран пӑтранса каяҫҫӗ. Автор вӗсене уйрӑм палӑртса куракансене тимлеме хушать тейӗн. Ҫак пӗлӗтсемпе пӗрле кайӑк пулса вӗҫес килет теҫҫӗ кунта пуҫтарӑннисем. Картинӑри вырӑнсенче эпир темиҫе хутчен те пулса курнӑ. Анчах та тавралӑхри илеме тимлӗ сӑнаман тет Геннадий Козлов. Чи хакли вара Атӑла хӗллехи вӑхӑтра сӑнланӑ картина уншӑн. Ну ӗнтӗ Атӑла юратса, тӑван ҫӗршыва юратса, тӑван кил таврашне юратса, ҫырмасене, йывӑҫсене, ҫынсене, тӑван халӑха юратса, хамӑн ҫав мӗн юрату туйӑм, ӑш туйӑма ҫак хамӑн картинӑсем ҫинче кӑтартас кӑмӑл пулнӑ ман. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ тата малашне те ҫак мӗнле ҫут ҫанталӑк хитрене, капӑрне кӑтартса хам ҫеҫ савӑнса мар, ҫынсене те савӑнтарас кӑмӑл пур. Педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Енри ӳнерҫӗсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ, 2003 ҫултанпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн ертӳҫи. Геннадий Васильевич кӑмӑлӗпе ырӑ та уҫӑ ҫын пулнӑран хӑй тавра ыттисене пуҫтарма пултарать, ӗҫӗсенче те хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмне кӑтартса пама тӑрӑшать. Ӗҫӗсенче вара вӑл ҫав паянхи пурнӑҫа сӑнласа кӑтартни кӑна мар, ун философи питӗ тарӑн картинисенче. Ытларах, паллах, кунта лирика ҫав. Вӑл хӑй те чунӗпе Геннадий Васильевич лирик пирӗн. Ӗҫӗсенче те ҫавнах кӑтартать. Хӑй ҫуралса ӳснӗ ҫак Тӑвай районӗ, Подлесная ялӗ, вӑл пӗтӗмпех ҫакӑнта сӑнарланни сисӗнет. Чӑннипех те ҫавна каласшӑн. Чи ҫӳллӗ шайра ӗҫлекен ӳнерҫӗсенчен пӗри, чи вӑйлисенчен пӗри вӑл пирӗн. Ӳнерҫе ҫуралнӑ кун ячӗпе тус-юлташӗсем, тӑванӗсем тата ӗҫтешӗсем саламларӗҫ. Пӗрисем Геннадий Козлов ачасене ӳкерме вӗрентме ӑста пулнине аса илчӗҫ, теприсем ӳнерҫӗсен куравӗсене питӗ пысӑк шайра йӗркелеме пултарнине палӑртрӗҫ. Виҫҫӗмӗшӗсем ҫемье тӗрекӗ пулса яланах пулӑшма хатӗр ҫын пулнине асӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Арина Гавилян.